Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham bini khairok ma hamzak ma paiflaya. Woo. Tini wahino belai ke zora kaham. Ozora magnang unyaseng. Yes, ozora kaitor baitang through Holy Spirit sunu pranga tangi dong. Fadi tiarang layana. Fadi kaitor ze yafana musung zakmani abrongno yasak layana. Fadi tebu keplaying layana. Fadi tebu excellent layana. Fadi tebu pangnang ngai kaitor ni mungnu kurso klay layana. Fadi tebu pangnang ngai yapri shewi shaitan no tebu bak ro layana. Chini langmani nokungni kamini tripura hasteni. Hallelujah. Chini langwo amiwo nokungo hastewo te bebagono Yesu Kristo ni mungsimise kusuke lobzaksiten. Yatakara basteke Jesus sobrai. Yes, nini ani langmawo Jesus sobrai. Chini nokungo Jesus sobrai. Chini kamiwo Jesus sobrai. Hallelujah. Haste tripurawo Jesus sobrai. Yakara malara moste kere. Tini belai ke special na tangitong. Tangla kaito kaham. Mini kairokma hamzakma paiflaya. Rata kara moste ke. Fadi seng kaitoro hambai rama pasing tanglayan. Fadi sini kaitoro seng hambai relayan ozora kaham ni bagay. Fadi osyap kaham kaitoro seno senamui rama ni bagay. Kaitoro hambai relayan. Rata kara balara makara boste kere. Shokoro makayara mata kara balara makara balara boste kere. Hallelujah. Rata kayara makara boste kere. Hallelujah. Bara. Thank you, Lord. Ozora kaham ni bagay nang seno kibiya, yakaria, tuidulu, charo kandiwo, sakaham tono, te bebak nang mau nang chubawi nang seno bless klayo Lord. Hambay abo ni bagay. Ozora nang remani zora. Or nini kong pa sinong sengkuplong lay. Purang lay kaham nang se. Yes, Holy Spirit. Thank you so much for your presence. Rata kayara mokora baste kiri. Rata kayara mokora baste kiri. Thank you for your love, grace, care, protection. Thank you, Lord. Ozora nini se. Bugra jisho ni kuplay mong afantane hambay rishano. Amen. Fadi hingke seng sini takuk, sini zag, bukuk, marek kicing, ti jati masak, joto ni tanyo seng share kaira layana, haike borok bahayno, tini keplay kogno serangane chef manteng, haike seng palke, kaito nukungo tonggoy, kaito mungo seng sasaklaye, tibo sekanggoy, yapri share layana, tibo promotion ng layan kaito ro. Hallelujah. Rata karabas te kere. Yes, hallelujah. Kaksang zagrok. Yes, kaksang zagrok. Yes, sab kaksang zak tong tok zak te belai keno. Satisfaction. Yes, a satisfaction no manjak receive klajak. Totong sini bisingo. Ang ringko simana sabtong. Hallelujah. Rata karamas te ke. Amen. Hallelujah. Kaito lobzak teng. Bini kairokma hamzakma paiflayam. Ozora belai special na tangitong. Tangla kaito ni mungkusuk kolobzak na tangitong. Hallelujah. Hallelujah. Harabagarabas te kere. Thank you, Lord. Amen. Padi keseng elambak ni kog bai ke seng tini kuplung na tanglayana. Okay. Atas helar zakti. Tang mulai kaito kaham. Senek ketal ya fana tangu delino. Ketal bini kog na roi sena bless klaya tangi tong. Padi awan bagi seng reading layak. Tang le sini kaito ka kaham. Bosong toro nani logo nani promotion klaya ni teo better excellent kaham ni select kaham klaya ni bagi ready. So tini padi seng reading layak. Some number LOBMUNG 103 ni verse 3 norok already nukana ang share klaya razak title lo. LOBMUNG, yes, 103, 103 ni, verse 3, He forgives all my sins, lisaw. Kaitor, ani, bebak sumsok no, nakari rebaikya. Hallelujah. Asag din isang kog nomang sarangi paleo. Tini, tewi siya padi, sini, bukogo sing declare klaylayana. Shalay piruwana, ani kaitor, ani baitang ana hamzak na kaitor, ani joto sumsok. Okay? Forgive all my sins nisaw. Sins. Joto hamya. Joto sumsok. Joto sitra. Tamo, kaitor nakarir ka.
Oh, hallelujah. So, aboni bagino, bipiring sapan kerika nin taniwo, bebak saya, already kaitor nakaririka. Hallelujah. Bipiring sapan kerika, abon bagin sasidi tinile. Deibo buka kulogui, deibo tongtogui, deibo buka serangay sasidi, ani kaitor ana hamzak na ani babuk kaham, ani bebak sumsokrokno nakarirubaikya. Wow, tongtoksidi. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Teni ganaw tong no koroksasak borok tong ke boro saikhnaradi ani kaitor kaham ani bebak sumsokno nakarir baikha oba ke nini ganani borokno sadi. Oh ratha khara mosti keri. Hallelujah. Praise the Lord. Oje kothoma kaham baikhan kaitor nini langmo remani okokno luko sadi saikhnaradi ani kaitor ni jare ani joto sumsok nakarir zakha biping sapana kerika sasidi sanani sengdi tahun sini kaitor kaham mini kairokma hamzakma paiplaya. Hallelujah. Oba kena seng nogo he heals all my disease. Ah, yes. Bebak hamya sini baikang sini kaitor hamrir baikya kerika rata karamosti ki. Hallelujah. He heals all my diseases. Bebak hamya, bebak bemar, bebak sitra, bebak kesha, hamri rezaka, sabo hamri reka, baikang sini kaitor hamri reka, goshi sidi, ani kaitor ani joto hamya roka hamri reka, mungsa sitra hamya kerika, hamsukha, goshi sidi, ani kaitor ani sumsokno, nakarir baikha. Hallelujah, praise the Lord. Ani kaitor ani joto hamya rokno sitra rokno bemukrokno, kri khlai reka, dilet khlai reka, kerika. Goshishidi nini bukogo. Oh, shakarala namastiki. Hallelujah. Hallelujah. He redeems me from death. Nisaw. Hakorokalai belak beba tame belai kino timung position of klai tongmaniseng tam klaika aroni shokoguito pai ketang no sini langmau ya parirka. Hallelujah. He and crowns me with love and tender mercies in Israel. Bini kairuk mung te hamzak mung no motogo ke atam klairika kandirika. Hallelujah. A hamzak mung kairuk mung aske kuplung katabok ani langmawo nini langmawo baikang kaitor sa asamung kahamno klai nona asik better position to payo thimung nini bagay kerika. Tini nung tomung no pogay tongo hungke tini nung tomung no obona haina hai pogzagay sengsar pasingo kisi sa engage ngi tong hungke nung saiman sidi tai bukhugo sanani seng sidi kamo kaitor nini ani sini jotoni sumsok tam khlairka keri khlairka kesha hamya bemar hamririka tai tamo hakoro tongmani sotoni tu phai muthangjak mo to phaika te hamjak mo akhairuk mungni motok no sini thani woke kanririka. Hallelujah. Praise the Lord. Sabni motok no sung kan tabuk thubjak baikang kaitor ni motok no sung thubjak bobahai motok hamjak mungni motok tam bobahai motok soi khairuk mungni motok sabni khairuk ma kaitor ni khairuk ma sabni hamjak mungni motok kaitor ni hamjak mungni motok tabuk bojaga nini thaniwo sabni thaniwo ani thaniwo. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. Oh shekaralara makara mosteke kasrang zagda tongthok zagda tam sabuni pore. Verse 5, he fills my life with good things in his house. Baitang kaitor sa anong kaham kuplong klairo. Nini lang baitang kaitor sa kamay kuplong klairo. Nung Jesu Kristo na bukabay po ito klay mabay. Nung Jesu Kristo na bukubay subray hinigoshi mabay. Te Jesu Kristo na bising te amot hangzak mong asoy kaham nukong kaitor nukong sokpay manibay. Hahaha, tamong ka, zoto kaham. Et klairo zaka nini lang mawo. Sasidi, ani kaitor anas ka bless klay kya. Kaham baikyan ani lang makuplong klaireka. Kaham baikyan ni nukong kuplong klaireka. Hamya, bemar, hamya, sumsok, sitra, kerika, kaham simisi tabo ani thani kuplong. Jesu Kristo toy goshi shidi. Hallelujah. Praise the Lord. Or David no goshi mani sing nugo. Psalm number 103. Baitang David by love zakmani kok. So David. Hallelujah. David Jesu Kristo sa kerikyo bini zorawo. Jesu Kristo sa cross thai payako afro se kaitor ba sike close tong mani bai bini sumsok nakar jakpono ba saiman ka
o rata kara bosteki taitamo bini hamya hamri rejakon bo saimanka boje hakor tongmani soimo thangjak mung to haimoro saimanka o hallelujah boje kaitone hamjakma khairungmani a motok ba ke thobri rejaka bo jisu kristoni yasa gyawai basake saimanongke chungle jisu kristono se chini langma malik khlaina jak chini langmani malik tab sabo jisu kristo se chini malik sabo jisu kristo se hallelujah praise the lord sabo sungna nakare baithang kaitor sumsokra nakare ka baithang kaitor joto hamyani sungna hamre rekha gosisidi ang hamka hane gosisidi ani sumsokri khane gosisidi mothang jakunang mankane gosisidi ani bagai tabu hamjakuni motok se khairungmuni motok sang thubjak gosisidi hallelujah oh shekerela ramastiki my youth is renewed like an eagle's nisau oh hallelujah like the eagle's nisau chini langma angkha umor sakra ingya jat langma bahai toling hai nisau shiklamang narok sajaman toling bura ingya hallelujah oh rata kara mostiki toling wai shapan bura ingya buri chukingya sajaman tangmala toling ni tomung no kaisano bini problem ngo bekrang logui thango yeshing logui phayu hake botam khlai bini bukhuk ba ke bini bikhumuk phuiki bi bayu okay bini je bekrang a bikhumuk phuiki bi bo bini yeshing kolok no bukhuk ba ke tam khlai sokog khi bayu te bini ye au je bukhuk lok mano susigi abono sasoi khi bi tangai jati ketal bekrang ongkhorteng ketal yeshing ongkhorteng te ketal bukhuk ongkhorteng abon bang bini sakno bo tam khlaire sacrifice khlairo bukur tamnai a bekrang sokogoi te yeshing tam bukhuk ba ke sokogoi te bini bukhuk no okay aba haike botam ang srapsa jorani bagai bo niral ke relax ke kaise disturb kri jagao thangi tongoyo hake bo naisingo tamni bagai bini bekrang lok piteng hne naisingo bo bini yeshing lok piteng hne naisingo bo bini haina hai buku krak ngai phaiteng hne haina hai bekrang je pro kolok ke ketal bekrang phaine apro tebo haina hai birfinan bagai so aboni bagin toling ni langmawo bura krei sikla simise bini bekrang tomono logoi thangka sokogoi khibu ketal bekrang no naisingo bo yeshing logoi thangke yeshing no susigi sokogoi khibu ketal yeshing no bo naisingo so aboni bagino neng ang bahaino like the eagles ni so sung tabuk toiling haise okay neng nini tamnai baithang ni phan ba ke neng kaprana na ya relaxing de baithang kaitor sondono a toiling ni phan a toiling ni sikla abonin thane add khlair nai or okong sao tam hnei my youth is renewed ni so like the eagles ni so chini langma ot je toiling bura ang phano okay sakra ang phano ketal bekrang mani bo phan mani bir mani hai same up phan daily kaitor sini langmau ya pharo aboni bagino khas rangai ya prisedi khas rangai tongthok di khas rangai gosi di sumsok kri khane khas rangai gosi di bemar kri khane khas rangai gosi di ang tongthok jasne khas rangai gosi di ang mothang jakhane khas rangai gosi di ani bagai thimung kri kha hallelujah tang henmale जों जिसु ख्रिस्ट जे मानमानि लांमा जे मानमानि फान अबो अंखा बबो हाय होनमाले अबंखा गमाया जात हालेले अबंखा साकरा इंया जात अबंखा ओ तलिं कटाल फान बायमां बो बिरफ्लायमां तंगमानि हाय आबो हाय आ फान काइतर जिसु ख्रिस्ट दे चिनि लांमो एड खलायरखा आबुनि बागै खासराङै तंथक फ्लायमां सो तंसिदि आबुनि बागै खासराङै गसि फ्लायमां सो तंसिदि आबुनि बागै खासराङै बेलाय खेनो extraordinary awesome serba sholaya ke Yesu Kristo gana ke tongsi hallelujah tang bale suno mok thang suno tamnai dukho nang jak thang wana jak thang ne kaitor Yesu Kristo no roi or sungsaro tamnai boli riya ha ke botharia hallelujah a Yesu Kristo no chini langma bokka ham khlaya sung ta mok siteng sung ta tamnai wana jak siteng sung teita kirijak siteng abuni bagi se sungno Kaitor Yesu Kristo asake kaham sajak khlayo abon bagai khasrangdi tongthokdi sini kaitor ka kaham mini khairokma hamjakma paiphlaya woo hallelujah oh shekerela rama khara moste kire hallelujah hallelujah sang tina se kolok thangla o kisi sani bising tinyo gawang ma phadi yasati nalayane hallelujah praise the lord haina hai katal phan ba ke renew ung phidi je
Jisu Kristo ni langwa sak pan kotono iya parka kaitor apano nang saimandi abongka toling okay ketal pan baike belai kusugo birmane hai okay toling nadi bui hai kethino bosaya okay sikuruk ya bo sikuruk se kethai borotang nai togo toling ke kethang simi se sawo toling tomno tei kangja gongke sumuya thangni se bothangi tei nongiyo abuni bagino toling ni boma hai nai de bini nungmung boroni phai from above sakani so muini si bonongo samani tamasa kethang samong so bosao aboni bagai khasrang di oh ratha khara boste kiri haleluya khasrang di nang tabu belai phangrang se nang tabu belai hamsa jakse nini mungsa bemar krikha nang tab kaitoni nukuni borok se soi kaitoni busase hamsa jakse haleluya nini bagai kethai tomong krikha kethang simise nini bagai te alera pada krikha kaham kethar hamsa jak simise abo boro Jisu Kristo toi nang abono manka sa aboni bagai tongthok di khasrang di haleluya oh shekere bagara boste kere Padingka seng kaitor hambare layan ozora ka hamni bagai kaitor seng norka tai bini kok thebe ka bless klaika ketal hanya hai pan seng box ni mani bagai padi kaitor hambare layan thank you Lord nang kaham Lord nili khairuk ma hamjak ma pai flaya Lord nang bipring sasum sokpal tonlia nakare re bai kabuni bagai jana hambai ang tabu kethar se hambai Lord mungsa bemar phan nang ani langma rolia tangle bebak nang hamle re bai ka aboni bagai jana hambai Lord oh shekarala ang hakorok lajak tongoni muthang jak mo nang to phaika hambai nona aboni bagai oh hallelujah oh shekarala ra bagara bosteke thank you Lord oh ratha khara mosteke nangni na hamjak mungte khairok mungne amotok no roinya na hamari klaika nangana toling haike aphan no boxini roi nangana bless klaika nona aboni bagai hambai oh shekereta kuyoro mosteke thank you Lord timung krikhani bagai kethang simise kaham simise hamsa jak simise alaida simise abon nini arnis payo afa nang Jisu Kristo te ama haike nangana bless klaika hambai Lord life night on browni saka nang bless klaimani bagai hamari klaimani bagai amen hallelujah so khasrang di tongthok di kang tinasa kolok jora nagala je buji khanaruk tini abo baino yes ketal pan nang manpika ketal encouragement haina ha yapri karake senani khatori Jisu yapri senani aboni bagai pan manpika ninga tini ang saimano padingga sa kolok ang thanglaka o kisi sawono okay kabang ma ria saklayan o Bible verse no wai poridi nake mukosto klaina di bukhawo okay mukosto nyang ito ang dewalo soina di daily night di poridi te buzidi te meditate klaidi kaito teo din lang ma bless klaina aka asumung siteng jotona hambai oba hakena khas rangi tong thogoi mang tong